Taux San, San, San taux naaiv. Taux naaiv tengx dangc zuov siang mienv. Zong zunh muoc zunh 27 jaax zong hiaangx hnoi, yiem zoi ninh naaiv nzuonx daaih. Leiz faatv leiz, bienh faatv leiz ninh naaiv nzuonx daaih, dongh cai ninh naaiv nzuonx daaih, leiz dangc ziuh ninh naaiv nzuonx daaih, dorn-maac ninh naaiv nzuonx daaih, ziex mienh ninh naaiv nzuonx daaih, jaa muonh daauh zaangc, yaac yiem daic gong biuv sic, yaac yiem horc eix horc louc buang zingh, yiem weic taux liuz ninh naaiv nzuonx daaih, yietc zeix ninh zong ninh naaiv nzuonx daaih, dong gueix ninh naaiv nzuonx daaih ziepc muoc zunh 27 jaax zong hiaangx hnoi ninh naaiv nzuonx daaih, domh nzoih hungh kuaa ninh naaiv nzuonx daaih, bienh san san ninh naaiv nzuonx daaih, sorqv yungz ninh naaiv daaih nyeic. Da'yietv hungh kuaa ninh naaiv nzuonx daaih, domh nzoih laaix kuqv yie nyaangh ninh naaiv nzuonx daaih, ziuh ndorm luoqc yie ninh naaiv nzuonx daaih, daaix niangh ninh daaix nyou baac heng ninh naaiv nzuonx daaih, domh nzoih ninh naaiv fei zuqc muonh louc. Domh nzoih cuotv mbuox faatv sengx ninh naaiv nzuonx daaih, tengx yietc ndongh jaax-ziouv ninh naaiv jouh kuinx ninh naaiv juv weic jaa-fin. Nzuonx daaih hiaang-ziu horh siangx ninh naaiv nyutc jouv dangh liouh, yaac duqv hiaang-ziu horh siangx yiem gen ninh naaiv nzuonx daaih yuoqc nziex yiem gen. Baav nyinh daaih kanx, baav siouv daaih mor, cingx daaih naamh fun nyouz faqv ninh naaiv cingx daaih laaix kuqv yie nyaangh niamc bei ninh naaiv yietv daaih, nyutc jouv dangh liouh yaac duqv hiaang-ziu horh siangx ninh naaiv nzuonx daaih. Leiz zei dangc ziuh gunv njiec daic naamh fiuv nyouz ninh naaiv nzuonx daaih, naamh zaangv mbuo ninh naaiv nzuonx daaih, domh nzoih ninh naaiv nzuonx daaih, jaa muonh ninh naaiv daauh zaangc ninh naaiv. Guaax hungh yie mbuo. Mau nyei oc. Beu mv baac beu jienv gu'nyuoz yaac jiex loh. Laengz zingh zauv. Ih mueiz naaiv, baeqc saeqv naaiv, buangh muoz-doic yiem Zong Guoqv deic-bung, ndongc haaix go yaac daaih buangh yie mbuo, se ninh mbuo en zingh, ndongc haaix ndaauv yaac hiuv aqv. Maaih deix daaih go gau. Yie mbuo daaih mienh guaax nzoih ninh mbuo, guaax nzoih nzueic dingc. Zuov mingh zuov daaih, ih hnoi mingh zuov taux Meiv Guoqv nyei muoz-doic mbuo taux oc, se nzamc lauh haic aqv. Mv nzunc duqv buonc hmien gengh a'hneiv. Yie gorngv duqv taux naaiv, mbuo gorngv yiem nduqc muonz naaiv, ziangh hoc nangv haic, yiem ziex hnoi camv hnoi deix, nziaauc ziex hnoi mingh baeqc norm buonc. Dih wuonh wuov daaih mbuo mangc jienv Zong Guoqv daaih hnangv mbuo mingh lauz, lauz zorqv ziangh hoc lauh. Laengz zingh camv, La'hungh gorx mbuo i hmuangv, I Fuqv gorx mbuo i hmuangv, dauh dangc mbuo i hmuangv, maaih Siang gorx mbuo i hmuangv, taux wuov jienv maengx wuov Meiv Huaa, Weiv mbuo, ninh mbuo i hmuangv, caux Muic Dorn mbuo, ziex dauh wuov, laengz zingh mbuo camv oc, ninh mbuo gorngv maiv nzengc mbuo, gorngv maiv nzengc mbuo. Mbuo ziex dauh gorngv, gengh ih hnoi gorngv siouv mv dingh juov mv kungx aqv. Lungh ndorm nziouv zuqc mbenc taux hmuangx dongh mbuo. Yie mbuo yaac daaih duqv hietc dauh mienh yiem jaa-ziou daaih, gorngv mbuo nyei en-zingh zoux duqv lai ndongc haaix kuv daaih, bun yie mbuo nyanc yaac, nyanc liuz yaac maiv haaix nor maiv haaix nyungc dapc ziemx mbuo, kungx njoux baeqc waac dapc ziemx mbuo gorngv wuov longx haic nyei mienh, se nqaeqv ndaaih nqaeqv koiv, mv juangc paaiv ndau-beih yiem. Mv baac mbuo gorngv longx hnyouv, gorngv duqv taux naaiv daaih wuov, yie mbuo hietc dauh mienh duqv laengz mbuo nyei zingh. Gorngv mangc gaax njiec hnyangx, haaix zanc maaih ziangh hoc, oix zuqc tov mbuo yietc zungv guangc gong mingh taux Meiv Guoqv mingh nziaauc. Mbuo mingh taux Meiv Guoqv mingh nziaauc nor, yie mbuo haih duqv dapc ziec dien mbuo zingh nyeic. Mbuo yiem naaiv nor, mbuo kungx nduov goux yie mbuo hnangv, mv baac yie mbuo mv haih duqv dapc ziec mbuo zingh nyeic. Laengz zingh ih hnoi mbuo yiem naaiv buangh doic, buangh yietc nzunc doic nor, mv baac mv zeiz hungh heic nyei, gengh se mbuo nyei fingx-soqv longx haic, zingx jienv yie mbuo se duqv taux naaiv buangh mbuo. Haaix nyungc kuv biou kuv mbuo daaih bun yie mbuo nyanc. Haaix nyungc mv gaengh buatc jiex mbuo lorz daan jienv bun yie mbuo nyanc. Yie mbuo nyanc liuz njiec hnyouv mingh jangx jienv mbuo nyei zingh nyeic, yaac mv haih zorqv mv duqv daaih bun mbuo mangc. Se gorngv nduov laengz zingh mbuo camv, mbuo zingh nyeic hlo, gorngv bun mbuo yietc liuz nyei naaiv maaih nyanc maaih hopv, hnoi-hnoi butv zoih, butv zieqv, hnoi-hnoi benx domh houx fuqv-gueix. Mbuo loz mienh wuov deix ciang-sen buoz-laauv yietc liuz mv haih gox, hnoi-hnoi bun nduov yietc hnoi ginx fiqv yietc hnoi nduov nzueic jienv mingh. Nduov hnyouv zaangc baengh orn sin zaangc wangc siangx oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv. Mingh jai nzuonx, lai mingh lai nzuonx, diuv mingh diuv nzuonx oc. Yietc zungv mbuo tengx ninh mbuo yaac mbuo kungx siou nduov mbuo naaiv kungx siou cuotv muonh daic ndaam ndaam guei. Mbuo gaax, dangc lorz ziangx mueiz-dorn, yungz ziangx jai, zaang jai nyei ndie la'haaix bun mbuo nyanc uv, yungz nzoih nyei da'hnyangv. Baengc zouv ndie, haaix nyungc ndie an nzoih nzengc. Dangc haaix nyungc ndie lorz nzoih nzengc, dorh ninh jai da'hnyangv daaih zoux ndie. A'jang ninh nyei jai zeix mbuo taux nzengc, ninh jai yungz daaih jai yaac dingc. Zuov jiex daaih 10 norm ziangh hoc, tongx naaiv waaic naaiv. Dauh ih fouv guoqv naaiv ninh ndiev naaiv ninh daaih go gorngv. Caux naaiv saeng-sien gorx ndiev naaiv ninh naaiv saeng-sien gorx hmuangx daaih yienx jauv yie mbuo, hmuangx ninh daaih yienx jauv yie mbuo daaih naaiv. Ninh ndiev naaiv ninh daaih naaiv. Fih hnyangx dorngx fu'jueiv daaih, yie muangx wuov, oix daaih mangc Bienh Hungh zipv oc. Mv baac ninh mbuo Bienh Hungh zipv naaiv, yietc dingc aqv tin zongx yie mbuo gorngv, yie mbuo hiuv dorngx nyei, yie mbuo mbuo daaih. Ndortv bun ninh naaiv, mbuo daaih goiv, ndortv bun ninh naaiv, daaih goiv dingh hnyangx zoux hnyangx zuqc daaih nor. Bun ninh goiv, bun ninh wuov, mbuo gorngv wuov dauh saeng-waanc gorngv ninh mbuo dingh hnyangx ninh mbuo zoux Bienh Hungh zipv. Muangx gorngv dongh wuov 2010 hnyangx naaic ninh daaih liuz, ninh daaih naaic ninh mbuo aengx jiex Bienh Hungh zipv, ninh mbuo aengx yangh jauv naaic ninh daaih duqv siepv haic. Mv nzunc naaiv da'faanh maaih Bienh Hungh zipv naaiv ninh oix yie mbuo dorh jienv ninh daaih nzengc lauh deix. Hnamv jienv se daaih lorz jienv. Naaiv yie dorc ceix wuov ceix wuov camv dorn oc, ninh mbuo daaih zoux lo hopv diuv aqv. Yie caux dorc ceix dongh ninh nyei ni. Dongh ninh naaiv gorngv dorc ceix. Dongh ninh mbuo hopv dangh jienv duqv aac. Hopv liuz domh nzoih butv zoih butv zieqv. Mbuo zoux seix nyei mienh yaac zeiz, nqa'haav hingv guaav bun yaac zeiz. Hnangv mienh gorngv nor kungx-siouv cuotv muonh naaiv daic ndaam ndaam guei. Bieqc cie loh, leih doic aqv. Meih mbuox naaiv. Louh nzunc, gaax nzunc kueiv wuov cuotv bung gaax. Louh, louh i norm kueiv njiec aqv bung. O, deix jiez zorng njiec gan nor, jiex buo norm mbong. oc, ninh dorngx hiuv kuonx. Zorng nzueic daic faaux mbuo. Ndiangx-sui naaiv. Mv diuh ndiangx ga'sie gaeqv norm daaih dorh sen. It's been said and done. Naaiv maaih buov naaic fiev naaiv simv nzengc aqv. Yiem naaiv ndaamv buatc mangc gau, cie zaeqv yaac, yiem naaiv ndaamv nzueic oc. Naaiv deic-bung hnyouv cie ga'sie maaih mengh dangv mengh dorng lanv naaic. Mv aengx duqv norm, duqv norm. Ga'sie mv gunv yietc dauh taux yaac caax naaiv se bieqc naaic, haaix dauh bieqc bieqc cuotv. Naaiv bun jaax-caax lorz maeqv jauv, maeqv jauv. Gaax naaiv deix zorng yaauc gorx. Nzengc maeqv ziangx jauv. Cong longx dingc lorh daaih jaax-hlen. Maaih deix cong naaiv. Zorng mv baac hnangv buov ndorqc nor. O, kuh mangc dingc nangh dorng. Naaiv, an zuqc dangh waanc jangx. Gamh ziex norm. Nor tor, nor tor, nor tor nyei, nor tor nyei. Se jauv yaac hec, gamh ziex tor maiv dorngx ndui. Mienh maanh zuangx daaih, haaix nyungc yaac zoux mv, se maaih maanc horngh zoux daaih bun nqoi nyanc. Mienh maanh camv daaih zoux mv. Simv simv mengh, simv simv mengh. O, nziex zero lorh nzengc norm sim. Naaiv da'nyeic kuaaiv, da'faam kuaaiv loh. Ih hnoi mbuo nyei 10 hlaax, ih hnoi 28 aqv, ih hnoi 27, ih hnoi 28 aqv. Janx nyei เดือน 12 ih hnoi วันที่ 16, ih hnoi วันที่ 17 loh. Ga'naaiv dapv diuh kuaaiv deix naaiv mangc mingh, deix jiex zorng nzueic se O, taux norm zingh kuh mangc oc. Yietc norm mungv. Laangh horngc nor. Naaiv mbuo yaac haih zoux duqv buonv duqv norm baengh daaih yiem i maengx. O, se mv deix bieqc zorng cuotv mingh duqv ziux mangc daaih naaiv kuh. Gaax norm la'bieiv hnangv paaix maengx. nzueic oc. Se norm mungv zoux ceix zingh daaih caux la'bieiv saaix loh. La'bieiv zoux daaih ceix zingh daaih gomv biauv lamh deix fih mbaengc wuov deix. Mv deix naaiv gomv biauv mbaengc, lamh deix mbaengc jiez zorng, lamh deix mbaengc jiez zorng. Se zuqc jauv mingh. Mv deix naaiv gengh hnoi mbuo mbuo deix ga'naaiv wungx waengh wuov an nzoih nzengc naaic, mbuo caux se aengx daaux jienv faaux nyei. Gengh hnoi naaiv gengh baeqc baeqc ceix zingh beiv hnangv saah zic yangc nor dongh naaiv loh. Gengh se kuh mangc jiex. Yie naaiv mungv nor maaih jiex nor Gaax, ninh ga'sie jauv deix loh. Gaax, ninh mbuo i hmuangv, gueix gorngv i hmuangv tengx mbuo bouh nduov, faang cuotv loh, hietv dingc. Ih fuqv gorx mbuo niouv cie, mv dauh nduov, ninh niouv cie, muoc gan jienv yie mbuo wuov daaih, nyei mbuoqc mbuov naaiv, maiv huaa, muoc, yie zanc dingh bieqc daaih dingh, taux norm nduov ໂຮງແຮມ loh, bing guan. Laengz zingh oc mbuo. Laengz zingh mbuo. Meih mbuo sieqv dorn, sieqv dorn nanv jienv buoz mingh. Longx aqv. Laengz zingh oc mbuo. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, ga'sie. Mbuo hnangv zingh jiex nduov, weic zingh jaa naaiv yiem zunv deix. Ninh mbuo oix mbuo yiem zunv nyei, ninh mbuo huin daaih zingh jaa. Mbuo zuqc 正比龙啊。一、二、三。一、二、三。坐那啊。 有关系吧？一、二、三，开启，开启啊！一、二、三。哎呦，应该。啊？一二三。 整一下先。Nzueic jiex nyei biauv yiem naaiv. 佳宇，你去找爷爷去好不好？看见了，去那跟爷爷去。不然你就排着妈妈，不然你就站这里来，李佳宇。 无人机。下来。它为什么到 Yie Yie mingh taux Meiv Guoqv, yie yiem duqv 40, 49 hnyangx, 49. Yie yiem duqv 39 hnyangx. Yie daaih duqv biaa nzunc aqv. Daauh nzunc. Daauh nzunc. Naaiv dorngx dauh yaac yaauc, ziepc zorng yaac weih duqv longx. Mbuo mienh yaac ziangh duqv nzueic, yaac ziangh duqv maaih cong-mengh. Yie mbuo yiem Meiv Guoqv zorpc nzengc Janx aqv, mv beiv mbuo naaiv. Yie buatc mbuo naaiv zorng duqv nzueic haic. Mbuo nzuonx daaih hnangv buatc die maa. Hnangv biangh nor nqoi. Nzuonx taux naaiv hnangv buatc die maa. Ninh gorngv meih mv zuqc mangc yie, meih gorngv mangc yie, yie gorngv, mangc yie, yie gorngv, hnangv daaih njoux naaiv nor naaic, laangz jangx nor gorngv maaih duqv naaic oc. Se gorngv 地方印象 naaic. 没有，那边后面有印象没？ 没有，那边他们拍照没有印象，咱那个零零的有印象。 Meih mangc yie, yie gorngv duqv naaic oc. Mangc yie, yie gorngv duqv naaic. Yie naaic njoux naaiv jangx nor zaaix naaic nor. Gorngv meih taux Meiv Guoqv nyei deic-bung yiem duqv deic-bung. Yie taux Meiv Guoqv yiem duqv 38 hnyangx. Meih daaih yie mbuo Zong Guoqv daaih jiex nzunc naaiv. Daaih duqv biaa nzunc. Meih daaih yie mbuo naaiv yie mbuo Huaang Nziang nzunc daaih duqv jiex nzunc naaiv. Daauh nzunc. Meih daaih taux yie mbuo naaiv norm deic-bung, daaih yie mbuo naaiv norm deic-bung, yiem daaih nyei. O, yie buatc nzueic haic mbuo naaiv deic-bung. Dorngx dauh yaac wuov nzueic, gemh dauh yaac nzueic, ziepc zorng weih duqv longx. Mienh yaac hnyouv longx. Ninh mbuo zorng daaih hnangv biangh naaiv nzunc. Nzueic dingc loh, mbuo gaax zorng-zuqv yiem naaiv lungh ndiev, yietc zungv Iu-Mienh mv baac mv fih hnangv. Baav wuov norm, baav wuov norm an jiem, an jiem ndongc. Wuov norm maiv yiem jiem ndongc. Meiv Guoqv mienh, buatc zorng mbuo nyei zoux siang-mbuangz ganh nyungc zorng, zoux siang-mbuangz nyei mbuoqc ganh nyungc zorng. Mangc gaax lai-coix camv dingc loh. Ging dauh wuov domh sai ong, duqv qangx gorx, tengx yie mbuo yietc zungv zuqc wuonh, heuc wuonh. Jiex jienv mbuo muoz-doic mbuo daaih taux naaiv, yaac maaih yie mbuo muoz-doic mv maaih haaix nyungc nzauh fei nzauh hei, mv maaih haaix nyungc nzauh fiem nzauh heix, baeqc kuv baeqc zaang, yietv nyienh suotv daaih 10 nyienh torngx nzaanx, 10 nyeic cuotv daaih 100 nyeic tongx nqoi naaiv, mv maaih haaix nyungc ga'naaiv, nitv deix haaix nyungc daic kuv baeqc zaangv mbuo buonv-sin ndau zaangc maaih yie mbuo muoz-doic naaiv ndau nzoih, daaih jaa daaih qiex ndau nzoih nzie weih. Mbuo muoz-doic mbuo fangx sin yiem jienv ninh mbuo yaac, mbuo yaac zanc dongh nyaanh zinh nyaanh nyienh yaac dorh huaan naaic haiv yiem jienv ninh mbuo yaac siau hiauh kuaaiv lorqc yaac duqv jiex tin jiex ndeic dorh jienv meih mbuo yietc jauv daaih taux yie mbuo Zong Guoqv daaih. Mangc hopv zaanv diuv. Yie longc taux zouv duqv se jiex fim naaic, yiem jienv meih mbuo sin-gen naaic se zorqv yaac naaiv. Beiv mbuo ganh maaih siou zuqc mienh cuotv zaangc ndaix jiex tin-dorngh, siou zuqc nzuonx nzuonx naaic se gorngv mienh jiex naaic se jiex deic zueiz cie zuqc nzuonx faam caax louc-dauh fei caax louc-muoz jiex hiaang jiex jaax jiex guoqv jiex saengv ov, jiex baav lorqc saa faam ziqv weic dongh se ganh meih mbuo jaax jouh jaax longc jiex nzuonx wuov dauh m'sieqv nzuonx mienh daaih. Naaiv gauh aav zaux buonv-sin se daaih zaangc orv si heng duqv tuaic aqv. Naaiv gauh jiex huv se daaih orv daaih zaangc meih leiz mbuo zouv zingv janv naaic se jiex leiz kuv ndiev meih leiz mbuo zouv zingv janv naaic se jiex kuv weic hiaang jiex se yaac ndiev zaangc yaac mv taaix njiec se mv tov oc. Leiz lih se baengx orv sai muonh naaiv gauh yaac mangc faqv muonh leiz muonh heng jauv baav sou daaih cingv. Wuov qioux yiem naaiv Zong Guoqv se wuov qioux duqv se gorngv Meiv Guoqv ninh sai muonh yaac mangc faqv muonh yaac lih muonh yaac heng. Yietv leiz jauv baav sou daaih cingv yietc leiz ninh mbuo baav qiex daaih diemh maaih dauh yaac mv dangx maaih juov mv dingh aqv. Naaiv gauh sorc buov muoz se nyei jienv yaac se daaih orn aqv. Daaih taux mbuo Zong Guoqv mangc mbuo muoz-doic. Hnoi naaiv mbuo yiem naaiv, yiem daaih biauv mbuo nyei muoz-doic mbuo domh nzoih biauv sic mbuo nyei oc. Ih cuotv naaiv se gorngv naaiv mbuo naaiv deix Iu-Mienh se yiem Huaanh Jaang mbuo Iu-Mienh yaac henv zuqc mbuo cingx maaih 2000 lengh mienh kuv. Dangh se maiv luonh mbuo ganh nyeic guoqv nyei muoz-doic daaih. Mbuo naaiv deix muoz-doic mbuo domh nzoih ninh goux zunv daaih, mbuo m'kiv tuanh njiec nyei zipv mbuo nyei qiex mienh. Naaiv yie biauv se daaih meih mbuo cong sin gaanv seix. Oc, aav dangh mbuo gaax mbuo wuov Meiv Guoqv nyei Yunh Gueix Youz gan mbuo gorngv deix joux oc. Mbuo domh nzoih hnoi ninh dauh mienh oc, ga'naaiv loz-hnoi wuov yie mbuo daaih nyei ziangh hoc se duqv buangh nyei dauh gorx, dorh mienh gorx, yie mbuo ninh yaac duqv buangh jiex yie mbuo, yienx jauv yie mbuo, mv baac mv duqv taux ninh wuov, hnangv ih zanc nor buangh mbuo mienh muoz-doic yietc zungv oc. Yie daaih yie buangh zuqc aengx yie mbuo yiem WeChat lorz buatc yie dauh wuov domh youz daaih liuz gorngv waac gorngv mingh gorngv daaih, gorngv ninh taux gorngv heuc yie mbuo daaih nziaauc naaiv daaih. Ih hnoi yie mbuo daaih naaiv weic laaix mbuo mienh gorngv wuov Tin-Fing deic soqv ziux oc. Mbuo yietc zungv nyei wuov fing soqv ziux yie mbuo. Loz-hnoi yaac mv gaengh duqv buatc jiex norm ziangh hoc mienh gorngv wuov tien dix hiaaux gangx, jiex dix ziau horc. Yie mbuo haih duqv wuov maaih ziangh hoc haih duqv taux naaiv daaih Huaanh Jaang deic-bung buangh taux mbuo gorx youz muoc bun yietc zungv. Ih hnoi tongx nimc mbuo yietc zungv mbenc daaih zipv yie mbuo. Yie mbuo daaih hietc dauh daaih taux duqv buangh mbuo, buatc mbuo yaac zorng duqv nzueic, yaac zoux gong kouv, wuov siou mv dingh, juov mv kungx. Gorngv ziangh hnoi zoux daaih mbenc yie mbuo. Yie mbuo daaih nyei mienh duqv laengz duqv siouc liuz, laengz zingh mbuo yietc zungv muoz-doic. Gorngv hnoi-hnoi bun mbuo yiem naaiv hnangv biangh nor nqoi, hnoi-hnoi bun mbuo duqv jiem duqv nyaanh, duqv fuqv duqv loqc, mienh gox mienh goiv nzuonx zaangc mienh japc zaangv, ziangh duqv 3864 fuix baengh zouv siouc loz, lunc nyienh cui nzuonx cong-mengh hiepv leic guaih qauv zeiv-fun, doix-doic cong-mengh, doix-doic lienh liz, yietc zungv gorngv bun mbuo ciang-sen buoz lauv, gorngv zornc jiem duqv jiem, zornc nyaanh duqv nyaanh. Nyungc-nyungc mbuo yiem naaiv Huaanh Jaang deic-bung nyei wuov muoz-doic dauh dauh zornc jiem zornc nyaanh yaac mv zuqc nzauh heix, njimv m'zing mv ziangx mbuo zornc duqv ziex cin ziex waanc, bun mbuo yiem naaiv maaih fuqv maaih loqc. Hnoi-hnoi njien-youh doix zuqc meih mbuo maaih haaix dauh haih maaih deix ziangh hoc, yie mbuo Meiv Guoqv yie mbuo nzuonx mingh hnoi-hnoi koi gaengh zipv jienv, mangc jienv meih mbuo, laengz zipv meih mbuo mingh Meiv Guoqv nziaauc. Hnangv meih mbuo maiv mingh Meiv Guoqv nziaauc nor, yie mbuo daaih mbuo mbenc duqv ndongc naaiv longx, zipv yie mbuo yaac, yie mbuo yietc nyungc maiv haih maaih win en mbuo nyei zingh nyeic aqv. Yie mbuo mienh gorngv wuov, kungx hnyouv nyanc hnangv, nduov dorh, nduov hinh nzuih daaih gorngv bun mbuo hnangv. Mbuo mingh taux yie mbuo Meiv Guoqv ndeic-nyuoqc ziouc daaih, mienh gorngv, jiex hoc maaih yunh buangh zuqc orqc, haaix maaih win-en dapc ziec. Jiex liuz mouc yunh yaac mv maaih win-en dapc ziec, mbeu njiec koiv suiv loz muonh orqc. Laengz zingh mbuo oc. Ih hnoi nduov mbuo dauh dauh gorx-gorx youz-youz duqv buangh yie mbuo, buangh liuz yaac mv zeiz gorngv ziang naaic sekv-sekv wuov mv zeiz. Buangh liuz yietc zungv yiem naaiv, mbuo mv juangc ndau-beih, mv baac juangc norm mba'hnoi ziux, mbuo juangc norm mba'nziu, laanh hnamv laanh oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv ih muonz dorh naaiv buangh doic. Naaiv zoih gueix gorx se taux jiex ndiev yie mbuo deic-bung nyei, ninh oix zuqc dorh jauv. Fih hnoi ninh oix dorh jienv jauv yietc zungv dorh jienv naaiv guei-qangh youz mbuo yietc zungv mingh ndiev yie mbuo deic-bung nziaauc oc mbuo. Bun mbuo hlo-hlo faix-faix. Nduov hnangv gorngv zornc jiem yaac duqv, zornc nyaah yaac ziouc, hungh siouv cuotv muonh naaiv daic ndaam ndaam guei. Wuov nyungc, mbuo Meiv Guoqv muoz-doic mbuo daaih taux naaiv nor bun, jiex gorngv jiex juoqv jiex saengv, jiex ziex zong, jiex lungh jiex tim jiex deic oc. Daaih taux naaiv gaax mbuo ih hnoi mbuo se naaiv baan muoz-doic mbuo se hiuv duqv oc, cien-ceqv ih daaih mbuo se da'nzoih juangc ga'naaiv deic-bung juangc dorngx juangc biauv yiem. Cien-ceqv ih daaih gorngv wuov nduqc zeiv mbuo gorngv wuov, mbuo hnangv gorngv ih zieqv oc. Cien-ceqv se ih daaih mbuo yuonx zuangx jangx dongh duqv koiv naaic ngaanc taaix baeqc saeng dauh wuov maengx wuov ninh ga'naaiv wuov yiem wuov, wuov zanc hnyangx wuov ga'naaiv mbuo zoux camv baeqc saeng dauh zuangx yaac mv fai duqv nyanc naaic gorngv mbuo se biux jiex koiv mi'aqv. Mv gauh weic ga'naaiv wuov jiex taux naaiv mbuo se gorngv biux jiex koiv. Siec nzangv Iu-Mienh biaa nzangv gan ga'naaiv siec 12, 72 nzangv, siec nzunc naaiv ga'naaiv cietv nzunc naaiv haengh nzienh, hmz nzunc gan gu'haav. Naaiv gauh mbuo se gorngv juangc da'nzoih juangc deic-bung juangc dorngx qiex jiex biux jiex koiv daaih taux naaic. Mbuo naaic wuov ga'naaiv wuov saa zouv fuqv naaiv maengx deic-bung daaih naaiv gauh taux naaic ndau, ga'naaiv wuov cin jaa dongc jiex daaih taux mbuo saa zouv fuqv naaiv maengx, mbuo se yiem ndau naaic. Mv gauh mbuo youc yiem duqv maanc camv doic, tong se juangc deic-bung muoz-doic mbuo. Ih hnoi mbuo Meiv Guoqv mienh muoz-doic mbuo henv hnamv mbuo, mbuo daaih taux naaiv lorz mbuo. Naaiv gauh se weic jiex yiem naaic ndau wuov ga'naaiv yienc mau nyeic ninh naaic wuov ga'naaiv wuov juv yongh wuov se faanv cauh daaih lungh ndiev. Naaiv gauh se daaih ga'naaiv wuov yiem naaic zuqc hoic daaih naaiv gauh mbuo i weic hnangv naaic nor mbuo muoz-doic yietc nzangv biaux jiex ga'naaiv wuov jangv dong yietc nzangv biaux jiex ga'naaiv Hu Naamh, zuqc Hu Naamh wuov maengx yietc nzangv mingh biaux jiex ndau wuov ga'naaiv Meiv Guoqv mingh nyangv youc biaux jiex ndau wuov se mingh Taiv Guoqv, Taiv Guoqv youc biaux jiex taux Meiv Guoqv yietc nzangv jiex jauv-fai mbuo naaiv ih zanc weic naaiv yiem jiex naaic ndau dorngx naaiv wuov zanc hnyangx naaiv juv yongh wuov daaih hoic mbuo daaih naaiv gauh yienc mau nyeic ninh wuov tin daax haan domh haan daaih mv baac ndonv haaix zoux daaih naaiv gorngv meih mbuo naaic deix Iu-Mienh hnangv naaiv nor henv naaic meih mbuo ndau wuov ga'naaiv nyungc jouh mbiungc naaic gaax. Sorv ih zanc mbuo buatc wuov ndau wuov biomv jorng wuov ga'nyiec cuotv ninh baaix mbuo buatc lungh ndau aapv jienv mbuo wuov dauh hungh daaih, mbuo wuov dauh Iu-Mienh hungh naaiv gauh, naaiv gauh ninh mv baac naaiv haaix zoux jungh jauv jauv mbiaac jienv deix ga'naaiv wuov 12 guonh wuov ih zanc mbuo dorh diuc 12 guonh wuov mingh ndau baaix dangh biei bung lungh ndau naaic jaax nor tei faaux gu'nguaaic naaic biomv deix zienh naaic se ga'naaiv duih mbiungc daaih naaiv gauh mbuo se daaih o yiem wuov se gauh ninh mbuo se daaih mv daic mbuo i weic naaic juv yongh wuov ninh yaac bieqc naaic nor dorngx yienc mau nyeic ninh daaih. Gauh sorv ih biaux njiec naaiv norm deic-bung ninh ih zanc mbuo se gorngv maaih muoz-doic biaux mingh henv camv deic-bung mbuo gorngv yaac mv liuz mbuo wuov gauh mbuo se gorngv ndongc laapc yaac mv fangx nzie, caengx faanx yaac mv duqv fangx buangh. Gauh ih hnoi muoz-doic mbuo ninh mbuo se kuv hnyouv henv longx nyei ninh mbuo se gorngv wuov daaih taux naaiv mbuo Zong Guoqv daaih deic-bung daaih, daaih taux naaiv daaih taux mbuo meih ga'naaiv muoz-doic. Sorv ih mbuo ih hnoi se gorngv wuov ga'naaiv mbuo yaac se muoz-doic mbuo yaac se maanc zingh cingx yaac se henv longx. Se da'nzoih njiec weic zipv duqv mbuo nyei kuv muoz-doic mbuo cingx daaih hnangv naaiv nor cingx daaih mbuo se yietc biauv mienh Iu-Mienh zuangx cien daaih taux naaiv ih hnoi mbuo cingx daaih duqv daaih fangx buangh dunh yunh. Naaiv gauh ih heuc mbuo yaac ga'naaiv da'nzoih mingh maah, mbuo youc da'nzoih mingh taux nyei gorx maengx yie mbuo taux naaiv, naaiv Guoqv gorx mbuo naaiv, yie mbuo yaac se gorngv mbuo henv lauh ninh mbuo se daaih taux naaiv ih heuc mbuo da'nzoih, youc da'nzoih jiex taux ninh mbuo wuov maengx maah, wuov deix gorngv mbuo nor, yie se yaac maiv gorngv nyungc waac. Wuov deix mbuo se da'nzoih naaiv muonz zoux deix naaiv hnaangx saamv naaiv mbuo da'nzoih se zueiz jienv daaih la'guaih nyanc deix. biomv daaih dingc deix daaih, bun daaih mborqv Domh nzoih juiv fai oc, mbuo huan ninh mbuo nyei Meiv Guoqv nyei muoz-doic daaih taux mbuo naaiv, daaih mbuo naaiv norm lorqc gorqv deic-bung daaih mangc mbuo muoz-doic. Naaiv mbuo domh ziuh deic-bung oc. Naaiv daaih yie mbuo nyei deic-bung mingh deix wuov, yie mbuo daaih nzuonx loz deic-bung mangc mbuo. Naaiv daaih hnangv yie mbuo ganh nyei dorngx nor, laengz zingh camv. Jangx cingx daaih daaih lorz nor maah. Jangx cingx daaih hngongx jienv daaih lorz, lorz buatc buatc zuqc lorz taux buatc nor maah. Laengz zingh oc, laengz zingh naaic mbuo bun nyei zoux sorh mingh lorz yie mbuo oc.